So berapa persen ngana pe baterai? Ta mo pinjam, serius. So berapa persen dang? Kalu kita mo bilang 58 persen, dia mo buli lagi pa kita. Baru stenga. Hei, mar Fit, nda berlebihan to kita ja buli pa ngana? Masa depe suara di bawah baris? Tadinya sudah 16 persen kita. Nyanda to? Eh, kita demi kedamaian, kita biking konten minta maaf le. Kong ta taru di TikTok. Cuma na bauni kwa. Cuma lia di TikTok pa, torang pe TikTok. Jadi guys, Undead Expression satu minggu kemarin kan vakum, dan itu karena kita sempat berpikir apa mau lanjut bakonten atau nyanda. Jujur, satu minggu terakhir itu banyak tekanan karena kita pe konten-konten yang kembar itu menyinggung 02 dan 03, dan ternyata ada orang-orang yang nggak suka, sampe dorang masuk di komen deng chat, mo maki lah pa kita, ada yang bilang, "Eh, konten," gitu. Ada yang bilang, "Sorry brother, unfollow dulu Undead Expression karena su konten-konten politik." Dan makanya saat ini kita mau sampaikan, kita minta maaf tentunya pa ngoni teman-teman yang merasa terganggu atau tersinggung, dan untuk konten-konten yang menyinggung 02, 03, 01, kita hentikan. Tapi bohong.